Governu halo análize aprezentasaun kona-ba konkluzaun preliminár auditoria ne'ebé hala'o husi empreza internasionál EA. Kinta-feira ne'e, governu liuhusi Konsellu Ministru Estraordinária no partisipasaun membru governu sira, hasoru malu iha auditóriu Kay Rala Xanana Gusmão iha Ministériu Finansas, hodi analiza aprezentasaun kona-ba konkluzaun preliminár auditoria ne'ebé hala'o husi empreza internasionál EA ba entidade estatál 20 dahuluk, ne'ebé hetan ona auditoria husi totál entidade estatál 45, ne'ebé sei sai alvu ba analiza. No durante sorumutu aprezenta konkluzaun prinsipál no rekomendasaun preliminár husi auditoria ne'ebé hala'o hela iha entidade oioin, administrasaun direta no indireta Estadu nian, ne'ebé identifika dezafiu prinsipál no área ne'ebé presiza hadi'a iha prosesu no prosedimentu sira. Governu mós simu rekomendasaun husi EA no reafirma ninia kompromisu transparénsia, governasaun di'ak, no mellora kontínua ba efisiénsia iha jestaun finansas públika. Xefe Governu Kay Rala Xanana Gusmão hateten, membru governu hamutuk ho instituisaun IGE, KFP no instituisaun seluk tan, mai rona husi firme ne'ebé halo iha auditoria relatóriu preliminár. Tanba depois de tomada de pose, governu haree no deskobre irregularidade no mudansa ba sistema barak. Ohin, membros do governo tomak mai ne'e ho instituisoens balun, hanesan IGE, hanesan Komisaun Funsaun Públika, ho sira seluk, mai to'o ne'e, atu rona husi firma ne'ebé halo hela auditoria mai ita, hanesan dehan karik relatóriu preliminár ida. Maibé bele husu tanbasá. Tanbasá ne'e tanba, bem, depois de toma de posse, governu iha 1 de julho de 2023, bainhira ami ba governu haree irregularidades barak, haree mudansa de sistema barak automátiku, hodi bele dehan katak ne'ebé ajuda la'ós gasta osan, soe hela osan, buat sira-ne'e hotu. Oioin de'it. Tanba ne'e maka, em vez de ami ida-idak, ne'e ba, ita komesa ko'alia ida-ne'e, tanba ida-ne'e, ida-ne'e, ita sempre mosu hanoin dehan, ida-ne'e vingansa polítika, ida-ne'e tanba ida-ne'e, ida-ne'e hakarak halo an, hakarak dehan katak sira mak di'ak, ema seluk la di'ak, maka ami bolu firma estranjeira ida naran Ernst and Young. Mai asina kontratu, halo daudaun auditoria ba instituisoens hotu. Sira halo tiha ona lubuk ida, halo nafatin balun, balun seidauk hahú tan, ne'ebé sira sei kontinua nafatin sira-nia servisu. I ohin sira mai aprezenta sumáriu ida preliminár ne'e, katak la'ós ida finál ona. Preliminár ne'e para ami bele hotu komprende tanba iha instituisaun ne'ebé sira halo tiha ona, sira haruka ba instituisaun ne'e, hodi instituisaun ne'e haree, hodi bele hatán ka la hatán karik. Enkuantu informasaun kona-ba análize preliminár ne'e, Primeiru-Ministru dehan seidauk bele ko'alia sertu kona-ba saida mak hetan, tanba enkontru ohin ne'e hanesan fó hanoin ba malu de'it. No kompañia sei kontinua sira-nia servisu depois de remata mak foin bele fó sai ba públiku relatóriu finál kona-ba análize ne'e. Reportajen Epifania de Carvalho, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.